Хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Алла удар харӑс пулсан, пӗрлешсе ӗҫре пӗр курар. Парӑс, парӑстан удар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Парӑс, парӑстан удар, Хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Малалла утар туслӑ пурӑн, яла пӗрлӗхе упрар. Хӑрас, хӑрасан утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Хӑрас, хӑрасан утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Малалла утар, харас пулсан, хамӑрӑн ялама хыт тытар. Харас, харасан утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Харас, харасан утар, хамӑр яла, хамӑр яла айӗнче. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Чӑваш Республикин культура министерствин пай пуҫлӑхне Михаил Николаевич Краснова халӑх умне сцена ҫине йыхравлатпӑр. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тӑвансем, Шупашкара килнӗ хӑнасем. Паян чӑннипех те чӑваш историйӗнче пулса иртнӗ тапхӑрӑн ҫав вӑхӑтра туса хунӑ ҫак партийӗн ҫак чапа туса хунӑранпа 20 ҫул кукарне халалланӑ паянхи каҫ, паллах, вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Анатолий Иванович тухса каланинче чӑннипе те вӑл шухӑша яракан ыйтусем ҫӗклерӗ. Вӑл кашни чӑваша хумхантарать. Вӑл кашни чӑвашах Анатолий Иванович каланӑ пек каласан. Николай Егорович. Ой! Николай, каҫарӑр. Николай, чӑннипе те Николай Егорович каланӑ пек кашни ҫыннах чӑвашлӑх чунлӑ пулсан, паллах, вӑл ӗҫлеме чӗнет. Пир ӗҫлеме чӗнме те нумай. Вӑл чӗлхе пирки те, культура пирки те, йӑла-йӗрке пирки те. Патшалӑх ҫинчен каласан ӗнтӗ, эп калама пултарап, культура министерстви ҫинче анчах пирӗн хамӑр ятарлӑ программа пур. Вӑл Чӑваш патшалӑхӗн наци политикине пурнӑҫа кӗртмелли программа. Ӑна паллах туса пырать Министерство культуры анчах мар, тата ытти ытти министерствӑсем те. Хӑвӑрах пӗлетӗр, наци политика вӑл нумай енлӗ ӗҫ. Ман каласа хӑварас килет, вӑл ӗҫре пирӗн республикӑри наципе культура ушкӑнӗсем те питӗ нумай вӑй хурса пыраҫҫӗ. Кунта Чӑваш наци конгресӗ те, Юнашар ларатпӑр тутарсен наципе культура автономийӗ те тата ыттисем те, ыттисем те. Вӗсем пурӗ 25. Вӗсем пурте ӗҫлеҫҫӗ, хӑйсен халӑхӗшӗн, йӑла-йӗркине упрассишӗн, чӗлхине, культурине упрассишӗн, паллах, вӗсем ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Анчах та паян ыйтсан, вӗсем ҫителӗклӗ туса пыраҫҫӗ-ши тесе ыйтсан, паллах, калама пулать, ӗҫлеме паллах нумай. Паянхи пек пухусем иртсе кайсан, вӗсем, паллах, нумайтарах ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ, вӑйлӑрах ӗҫлеме сӗнеҫҫӗ. Хӑш-пӗр манса кайнӑ ыйтусене ҫӗклесе пурнӑҫа кӗртсе пыма сӗнеҫҫӗ. Ҫак зала ларать чӑваш халӑх писателӗ Гордеев. Эсӗ вуларӑн-ха тин ҫеҫ. Вӑл питӗ шухӑша яракан ыйтусем ҫӗклерӗ пирӗн тӗп хаҫатра. Мӗншӗн-ха Шупашкар хулинче чӑвашлӑх питех туйӑнмасть? Мӗншӗн-ха урамра сӑвӑ чухне чӑваш сӑмахӗсем мар тата ытти халӑхран тухнӑ сӑмахсем эпир нумай куратпӑр тесе. Вӑл рекламӑра та тата тӗл магазин тата ытти япаласен ячӗсенче курнӑ, ҫав тери лайӑх курнӑ. Паллах, вӑл кашни ҫынран килет. Вот паян та ӗнтӗ Николай Григорьевич каланӑ пек чӑвашлӑх туйӑнмасть тет. Вӑл калас пек кашни ҫынран килет. Вот чӑвашла калаҫма пире никам та чармасть. Вӑл пӗринчен пирӗн патшалӑх чӗлхе, тепринчен вӑл атте-анне чӗлхе пулсан, хамӑр халӑх чӗлхе пулсан, пирӗн паллах унпа калаҫмалла. Ӗҫре анчах мар, урамра анчах мар, ҫемьере калаҫни ҫав тери кирлӗ. Ҫемьере калаҫҫӗ, ачасем те ӑна пӗлсе ӳсеҫҫӗ. Чӑвашлӑх хӑй евӗр тесен, вот кӑна паллах Александра, кӑна хӑш-пӗр ҫынсем киле чӑваш тумӗпе. Пире кам чарнӑ-ха чӑваш тумӗпе кӑна килме? Вӑл кашни ҫынна тет. Ҫавӑнпа та паянхи ман шутпа вӑл пуху кашни кунта ларакан ҫынне шухӑшлаттаракан пуху. Ҫавӑнпа та атьӑр, тӑвансем, малашнехи чӑваш халӑхӗшӗн вӑл чӑннипех те пирӗн ҫӗршыва туса яракан халӑх. Эпир питӗ аван пӗлетпӗр, пӗлтӗрпе паллӑ турӑмӑр, пирӗн чӑваш патшалӑхӗ патшалӑхсем туса хунӑранпа тӑхӑр ҫул ҫитнӗ. Тата питӗ аван пӗлетпӗр, чӑваш халӑхӗ мӗнле Раҫҫей халӑх патшалӑхне кӗнине. Вӑл хӑй ирӗклӗхӗпе, хӑй йӗркипе, хӑй ыйтнипе кӗнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Раҫҫей халӑхӗн, паллах, вӑл государствообразующий народ теҫҫӗ. Вырӑссем анчах мар, украинцам анчах мар, ыттисем те, тутарсем те, вӗсем вӗсен уйшаллӑ халӑхсем. Ҫавӑнпа та кашни халӑхӗ, паллах, хӑйӗн чӗлхине те, йӗркине те упраса пирӗн Раҫҫей ҫӗршывӗнче пуринчен те аталаннӑ халӑх пек пурӑнмалла. Тавах сире, уяв ҫире. Тавтапуҫ. Сӑмах Чӑваш наци конгресӗн президентне Геннадий Николаевич Архипова. Тархасшӑн. Ырӑ кун, тӑвансем. Николай Егорович ман шутпа докладне питӗ тӗплӗ турӗ. Мӗншӗн тесен ман шутпа унта пӗтӗм эпир шухӑшлакан, эпир яланах хамӑр асра тытакан, хамӑр ӗмӗтленекен тата хамӑр пӑшӑрханакан шухӑшсем пулчӗ унта ман шутпа. Ну, тӗп-тӗрӗс сӑмахсем. Них пӗр сӑмахне те каласа критиклесе темскер тӗрӗс мар тесе теме ҫук. Пӗр япала кӑна, ман шутпа, ҫапах та эп килӗшместӗп. Вӑл калать, вот паянхи кун тет чӑваш чӗлхи пӗтмест, енчен те пурӑнать пулсан тесе. Ман шутпа, лӑпланма кирлӗ мар ку ыйтупа. Вӑл питех те тӗрӗс мар. Мӗншӗн тесен, енчен те эпир Эстони ҫӗршывне илсессӗн, Унта пӗтӗм патшалӑхӗпе паян вӗсем вырӑсланма пуҫланӑ Эстони, вӗсем пирпе танлашма, пирӗнпе танлашма унта май та ҫуккӑ, калаҫма та ҫуккӑ, мӗнле статуспа пурӑннӑ вӗсем унччен. Апла пулин те, эп вӗсен политикине ырлатӑп, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек радикаллӑ мерӑсем йышӑнмасӑр эстон чӗлхине вӗсем пиртен те сахал тӗрӗссипе каласан упраса хӑварма вӗсен май пулман урӑх. Вӑлах ытти Прибалтика ҫӗршывӗсен те. Инҫете эпир паян лӑпланса пурӑнать-ха тесе, калӑпӑр, пирӗн ертӳҫӗсем, министрсем шайӗнчех, калӑпӑр, пурте, калӑпӑр, пӗр вот калӑп пӗр тӗслӗх илсе кӑтартатӑп. Драма театрӗнче пирӗн Нина Яковлева халӑх артистине юбилейне ирттереҫҫӗ. Ну, кайран калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах тухаҫҫӗ те унта. Ҫамрӑксен театрӗ тухать те вырӑсла саламлать. Пукане театрӗ тухать те вырӑсла саламлать. Музыка театрӗ тухать те вырӑсла саламлать. Паллах, эпир калаҫрӑмӑр ӗнтӗ, мӗнле каламалла министрпа кайран. Мӗнле япала ку тесе. Эпир питӗ ҫын пек Валентина тарафлартӑмӑр, вара хӑйне май тухмарӑмӑр та саламлама та. Мӗншӗн темӗнле ҫавнашкал пулса пыни ялсенче ача-пӑча чӑваш ялӗсенче пысӑкрах ялсене уйрӑмах ну, чӑвашла калаҫма пӑрахса пыраҫҫӗ. Паллах, вӑл проблема, ыйту. Эпир паллах нумай тӗлӗшӗпе илсессӗн ҫакӑнта ӗнтӗ конкретно мерӑсемпе мерӑсем йышӑнса пирӗн ӗҫлемелле пек ӗнтӗ. Шкул ыйтӑвӗ паллах, унти чӗлхе ыйтӑвӗ. Нумай ыйтусем тӑратнӑ. Эпир хамӑр енчен каласан халь отчет тӑвасшӑн мар эпир. Эпир ҫав япаласене асӑрхаттарса тӑма тӑрӑшатпӑр влаҫри влаҫ органӗсенчи ҫынсене. Ну, паллах, тепринчен тата ӗнтӗ пире ҫакӑ та шухӑшлаттарман, шутлав итогӗсем. Эпир сахалланса пытӑмӑр. Влаҫ органӗсене ҫакӑ питӗ шухӑшлаттармалла пекчӗ, анчах та ытти республикисемпе танлаштарсан эпир Чӑваш наци конгресӗ тӗрӗссипе каланӑ, эпир хамӑра мӗн май пур таран регионсенче те ҫак шутлав ыйтӑвӗсемпе ӗҫлеме тӑрӑшрӑмӑр. Хамӑра май пулнӑ таран. Анчах та патшалӑх системи ҫапах та ӗнтӗ питӗ япӑх ӗҫлерӗ, тӗрӗссипе каласан. Вот. Мӗнле пулать унта, паллах, пӗтӗмлетӗвӗсем ҫӗнӗ ҫулта паллӑ пуль ӗнтӗ. Анчах Раҫҫей шайӗнче наци политики ҫукки вӑл уҫӑмлӑ, вӑл иккӗленӳсӗр япала. Паян халӑхсене вырӑслатса пыни те иккӗленӳсӗр япала. Паян ун пирки Николай Горшин уҫӑмлӑ каларӗ. Чӑнах та ӗнтӗ чӑн-чӑн федераци пулсассӑн кӑна пирӗн уҫӑмлӑх, ирӗклӗх пулма пултарать темелле ӗнтӗ. Европа хартине те, ытти чӗлхесем ҫине калакан хартине, ытти япаласем пирки пирӗн паллах ӗнтӗ шухӑшламалла. Анчах конкретлӑ ӗҫсем пирки те. Эпир хамӑр енчен ҫав конкретлӑ ӗҫсем пирки те шухӑшлатпӑр темелле ӗнтӗ. Паллах ӗнтӗ тӳрех асӑрхаттарса каламалла. Паян ҫӗнӗ президент йӗри-тавра та пирӗн наци политикине, наци ыйтӑвӗсене пӗлекен ҫынсем ҫукпа пӗрех. Халӗ вӗсем акӑ 15-мӗшӗнче пирӗн Тутарстана каяҫҫӗ. Калӑпӑр, унта пӗр ыйту та пӑлхар ыйтӑвӗ пирки енчен те эпир тутар ученӑйсемпе, академикӗсемпе калаҫрӑмӑр, икӗ кун хушши тавлашрӑмӑр темелле ӗнтӗ, тавлашни те мар, пӗр ҫул ҫине тӑтӑмӑр. Пирӗн пӗр истори, пӗр никӗс тесе ҫавӑн пек, ҫавӑнпа та Пӑлхар хулинче чӑваш кӗтесӗ пулмалла тенӗ пек ӗнтӗ никам хирӗҫмесӗр Шаймиевран та ҫыру илтӗмӗр. Хамӑр пата ӗнтӗ Шаймиев пирӗн ятпа ҫыру ҫырса чӑнах та тӗрӗс ыйту хускататӑр, атьӑр пӗрлешсем тенӗ. Анчах та влаҫ органӗсем, енчен те Тутарстан тутар влаҫӗсем калаҫҫӗ пӗрле ӗҫлетӗр, вӑл хамӑр енчен пӗр утӑм та никам та нимӗн те тумарӗ. Эпӗ Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче заявлени турӑм ку ыйтупа. Пуҫланӑччӗ ӗнтӗ, министр патӗнче пухӑнчӗҫ ученӑйсем, кивӗ президент карӗ те, халӗ ун пирки никам та аса та илмест, шел пулин те. Нумай ыйту, паллах, пирки калаҫмалла. Пирӗн ыйту вӑл, пирӗн ыйту вӑл паянхи политика ыйтӑвӗсем мар, кулленхи ыйтусем те, наци, пирӗн хамӑрӑн пурнӑҫ ыйтӑвӗ вӑл хула сӑн-сӑпачӗ те. Хулара паян ача-пӑча вылямалли вырӑнсене ҫуртсем ҫӗклени те, эпир заявленисем, ҫырусем ҫыртӑмӑр президентпа. Тен, ятарлӑ саккун Медведев патне таран ҫыртӑмӑр. Енчен те эпир паян ҫулсем ҫинче хамӑр ҫулсем ҫинче Шупашкарта тухса ҫӳреме май ҫук, каллех ҫул хӗррине ҫуртсем тӑваҫҫӗ. Мускавра вӗсене пӑсса тӑкса мӗнле каламалла ҫулсене сараҫҫӗ. Пирӗн куна ҫав политика пырать. Тепӗр 20 ҫулта мӗн пулать-ха тесе шухӑшлакан архитектура, ытти сӑн-сӑпат ыйтӑвӗсен тавра шухӑшлакан шел пулин те паян ытлах ҫук. Пурин те йӳнӗрех тӑвас килет, шыв пӑрӑхӗсем патне ҫывӑхрах тӑвас килет те. Анчах та ҫак вӑл пирӗн хуламӑр, тӗп хуламӑрӑн ыйтӑвӗ вара вӑл апла пулсан наци политики пирӗн хамӑрӑн чӑваш ыйтӑвӗ те пулса тӑрать теесшӗн эпӗ. Мӗн каламалла? Ҫапах та ӗнтӗ политика тӗлӗшӗнчен илсессӗн ҫӗнӗ президентпа паян пирӗн паллах ҫакӑн ыйтусем йӗри-тавра ман шутпа уҫӑмлӑн палӑртмалла. Эп тепӗр хут та тухса калаҫрӑм. Шел пулин те, вот шел, чун ыратать. Вот, ну, чун ыратать. Вӗсем халь вот калӑпӑр Тутарстана каяҫ, ҫак ыйту пирки унта пӗлекен те, калаҫма пӗлекен те ҫук, ученӑйсем те канашламан. Енчен те икӗ президент тӗл пулнӑ чухне ҫакна пӗр сӑмах та калаҫмасан, Мӗн калаҫ пире тутар академикӗсем? Мӗн тума пухӑнтӑмӑр эпир, калаҫтӑмӑр тесе, тенӗ пек. Ҫавӑн пек политикӑра анса, путса пыракан япаласем пирӗн республикӑра, шел пулин те, хальлӗхе нумай. Тӗрӗс каларӗ Николай Гагарин, наци интеллигенцийӗ влаҫри органсем хушшинче те хӑйне май пиҫсе ҫитменни вӑл уҫӑмлӑнах палӑрать. Тепӗр енчен илсен тата ҫакна та палӑртмалла. Тӗрӗссипе каласан, эпир питӗ сахал наци политикине тытса пыракан ҫынсем. Тӑрӑшакансем чунпа ыратса ҫавӑн пек ӗнтӗ пурӑнакансем те пуль. Ҫав хушӑрах хамӑр хушӑрах эпир тепӗр чухне мирлӗ те пурӑнаймастпӑр. Но эп пӗлетӗп, ФСБ органӗсем ахальтен пурӑнмаҫҫӗ, ҫавӑн пирки аса илтӗм. Питӗ активлӑ ҫынсем ҫав пирӗн чуна пӑтратакансем вӗсем. Вӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫынсем. Вӑл яланах пулнӑ, вӗсене укҫа тӳлесе тӑраҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, пире вӑрҫтарасшӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн ахаль те кашни ҫын хӑйӗн вот пӗр пӗчӗк ӗҫне тусан та эпир юханшыв пулса тӑрӑттӑмӑр наци ыйтӑвӗ чухлӗ. Енчен те вӑл пӗчӗк ӗҫ тӑвать пулсассӑн ӑна ыр сӑмахпа асӑнмалла. Мӗншӗн тесен эпир пурте общество майпе ӗҫлетпӗр. Енчен те вӑл мӗн те пулин тума пултарчӗ пулсассӑн, эпир 2 миллионлӑ халӑх кашни ҫакӑн чухлӗ. Ҫӗрне хури туслӑ тулсассӑн та эпир юхан шыв пулса тӑрӑттӑмӑр. Ҫакӑн пирки аса илсе пирӗн чӑваш аталанӑвӗ пирки ҫакна калас килет юлашкинчен Николай Егорович. Паллах, юлашки вӑхӑтра ҫавӑн пек вӑл пулчӗ. Тен, Раҫҫей саккунӗ тӑрӑх вӑл чӑваш аталанӑвӗ партийӗна йӗркелеме йывӑртарах та ҫук, кирлӗ те мар-и. Анчах та де-факто, не де-юра, пусть де-факто пулать вӑл. Енчен те эпир хамӑр ӑна йышӑнатпӑр пулсан вӑл парти пуррине, унта юстици министерстви хучӗ, енчен те эпир унта регистрациленӗ те Чӑваш наци конгресӗ пирӗн регистрациленӗ, темскер унта устав, темскер пулни, вӑл хут кӑна. Енчен те эпир нимӗн тумасассӑн. Вӑл хут выртать те пурин ҫинчен пӗрре ҫӳретпӗр те выртать вӑл. Анчах та де-факто, факт Пурнӑҫ енчен чӑваш аталаннӑ парти пурри эпӗ яланах ҫавӑн пек каланӑ. Вӑл питӗ кирлӗ. Официаллӑ, уҫӑмлӑ заявленисем туни. Вӑл Чӑваш наци конгресне пулӑшни те пурлӑччӗ, пӗрле ӗҫлени те пурлӑччӗ. Мӗншӗн политика партине ҫук тесе каламӑпӑр эпир. Хамӑр хушӑра вӑл пур, пултӑр, ӗҫлетӗр, заявленисем тутӑр, уҫҫӑн калаҫма пултарӑр. Тав. Мухаммед Миначев Ватан наци демократийӗн партийӗ Мускав хули. Сцена ҫине сире йыхравлатпӑр. Чӑвашла куҫарса пыраканӗ Илья Арсентьевич Иванов. Тархасшӑн. Исәннәрмесез? Сывӑ эсир? Мин сезне Ватан халӑх партиясы исеменнән тәбриклим. Эпӗ сире Ватан халӑх демократи партийӗ ячӗпе саламлатӑп. Без бик дулкынланып бирегә килдек Мәскәүдән. Сезнең Чуваш партиясен тәбрикләр өчен 20 еллык 20 еллык эшегез белән. Сезгә телибез уңышлар, сезнең партиясе озак, озын өмерле булсын. Чуваш халкына чәчәк атсын. Чувашлар матур гына, бай гына яшәсеннәр. Эпир пурте пӗрле пухӑнса Мускавран сире Чӑваш аталану партийӗн 20 ҫулӗ ячӗпе саламлама килтӗмӗр. Эпир чӑваш халӑхне чечекленӳ, вӑрӑм ӗмӗр, тулӑх пурнӑҫ сунатпӑр. Горур ӗҫчен чӑваш халкӑ бай тӑрмашка лайӑклӑ. Мӑнаҫлӑ ӗҫчен чӑваш халӑхӗ пуян пурнӑҫа тивӗҫ. Вӑл республикӑн чӑн хуҫасы. Вӑл ҫак республикӑн чӑн хуҫи. Һәм ул бирмәс федеральный хөкүмәткә башбаштаклык ясарга республикада. Вӑл федераци влаҫӗсене ҫак ҫӗр ҫинче кирлӗмарлӑхсем тума ирӗк ан патӑр. Тӗп ӗмӗрлер чӑваш халкӑна ура, ура, ура! Чӑваш халӑхне вӑрӑм ӗмӗр ура, ура, ура! Без тугандаш халык, бергә-бергә янәшәдә яшәдек меңәр еллап. Эпир хурӑнташ халӑхсем юнашарах пурӑнса эпир пиншер ҫул пӗрле пурӑнтӑмӑр. Җилкә иңгә иң терәлеп, үзебезнең милли тойгыларны бергә яклап килдек. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн халӑхлӑх туйӑмне те эпир юнашар пӗрле пурӑнса пӗрле аталантартӑмӑр. Ну, шулай килеп чыкты инде тарихта, что безне әсир иттеләр. Күрәсең, безнең вакытлыча таркаулыгыбыздан файдаланып, шуңа күрә безнең гомум проблемалар турында. Сөйләргә туры мөмкинлекләр дә булмады. Анчах та куратӑр ӗнтӗ, историре ҫапла килсе тухрӗ, пире ассимиляцилеме пуҫларӗҫ, пирӗн пурнӑҫри тӑвӑр хӗсӗк самантсемпе усӑ курса пирӗн чи тӗп хаклӑхсене таптаса пыма пуҫларӗҫ. Күрәсез бит, хәзер без нинди хәлдә булып чыктык. Хӑвӑрах куратӑр ӗнтӗ, паянхи куна эпир мӗнле хала, мӗнле лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкрӗмӗр. Безнең телебезне чыгарып аталар. Пирӗн чӗлхесене кӑларса ҫапаҫҫӗ. Сәнгатебезне, милли, милли гадәтләребезне. Хамӑрӑн наци йӑли-йӗркисене. Бөтен милли проблемалар хәзерге вакытта еларлык хәлдә. Пирӗн наци ҫивӗч ыйтӑвӗсем, проблемисем паянхи кун питӗ ӳссе карӗҫ. Безне совет системасы телсез калдырды һәм хәзер дә телсез калдыра бирәләр. Пире совет тытӑмӗ чӗлхесӗр хӑварчӗ, халӗ те ҫавӑн пекех чӗлхесӗр хӑварас ӗҫ пырать. Менә кабул ителгән шушы елларда гына федеральный закон, 309 федеральный закон буенча һәм менә перепись вакытларында безне алдап яздыралар, мәктәпләрдән телебезне куалар. Хәзер инде тәк мәктәпләрдән телләрне кугач, билгеле, әдәбиятыбыз да кызганыч хәлдә калды. Хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, халӗ ҫак ӗҫе 309-мӗш номерлӗ федераци саккунӗпе туса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пире ҫырса шута илӳре чакарса пыраҫҫӗ. Ну, хәзерге вакытта бер кертәләр стандарт укыт мәктәпләрдә, сум укытсыннар, Ярославльдә да, Чебоксарда да һәм башка Рәсәй шәһәрләрендә бер тигез укытсыннар урыс телендә генә. Халӗ вӗрентӳри пӗр стандартсене ҫирӗплетсе Ярославльте те, Шупашкарта та пурне те пӗр япалана анчах вӗрентесшӗн. Бу безнең бәла, бар халыкларга да ябырылган бәла. Ку вӑл пирӗн нуша, пур халӑхсем ҫумне те ҫулӑхнӑ нуша, инкек. Без хәзер уйлыйбыз, ничек безгә сакланып калырга, ничек телләре, телләребезне саклап калдырырга. Халь эпир хамӑр мӗнле упранса юлмалли, чӗлхесене мӗнле упрансах, упраса хӑвармалли ҫинчен шухӑшлатпӑр. Без хәзер яшибез начар вакытта. Эпир халь питӗ йывӑр вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Бик шовинизм котырган заманаларда. Халӗ шовинизм кӑтӑрса кайнӑ самана. Бу бик стимул булып торадыр федеральный хөкүмәткә. Безгә безне басар өчен. Ку вӑл федераци правительствине пире пусахласа тӑрас ӗҫре питӗ пысӑк тӗрек парать. Без аңлыйбыз, безнең федеративный дәүләттә милли сәясәт безгә каршы булып чыга. Пирӗн федеративлӑ патшалӑхӑмӑрта правительство темшӗн пире халӑха хирӗҫ пулса тухать. Ул күптән бара инде. Ку ӗҫ чылайран ӗнтӗ тӑсӑлса пырать. Ул башланды патша заманнарыннан и совет заманында ул дәвам итте. И хәзерге дә ул коточкыч хәлләргә әйләнеп барадыр. Чөнки безнең телләребезне закон буенча тыярга исәплиләр. Ку ӗнтӗ вӑл патша саманинчех пуҫланчӗ, совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче тӑсӑлчӗ. Паянхи кун та пирӗн чӗлхесене саккунсем урлах хӗссе таптаса пыраҫҫӗ. Безгә шундый фикерләр туры килә, фикерләр килә, кайчан без тарих буенча өйрәнәбез, башка колониальный нигә коллыкка эләккән халыкларның тарихларын өйрәнеп. Кунта ирӗксӗрех пуҫа ҫакӑн пек шухӑш килет, танлаштару шухӑшӗ килет. Историри тата ытти Паллӑ колонилле пурнӑҫ историйӗсемпе танлаштару. Ну, беләсез бит, Чечняда башланган сугыш 90 елларда, кайда бөтен республиканы бомбага тоттылар, җимерделәр. Хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен варринче Чечнере пуҫланнӑ вӑрҫӑ ун чухне пӗтӗм ҫуртсем ҫӗршыв ҫине ҫӗршыва бомбӑсемпе аркатрӗҫ, ҫӗмӗрчӗҫ, аркатрӗҫ. Хәзер дә Төньяк Кавказда сепаратистлар белән сугышкан булып, тоталар да йортларга танклардан аталар. Малалла Ҫурҫӗр Кавказра ҫавӑн пекех сепаратистсемпе кӗрешӳ сӑлтавӗпе малалла тӑсӑлать. Ҫуртсене ҫавӑн пекех танксенчен персе аркатаҫҫӗ. Төньяк Кавказда бер дә туктамый терактлар бара. Анда контртеррористический барадыр сугышлар. Кавказра террорпа ҫыхӑннӑ вӑрҫӑ пӗрре те чарӑнмасть. Террора хирӗҫле ятлӑ вӑрҫӑ пырать. Үтерәләр халыкларны. Халӑх, халӑхсене вӗлереҫҫӗ. Ну, безнең әти-әниләр, без үзебез дә шуны теләдекмени? Бу качан советлар системасы җимерелгәндә без моны теләмәдек. Без уйлаган идек, бездә чын демократия булыр дип. Пирӗн атте-аннесем эпир совет тытӑмӗ арканнӑ вӑхӑтра ҫакна ӗмӗтлентӗмӗр-и? Эпир пӗтӗм ҫитменлӗхсене пӗтерсе демократи аталанӗ тесе ӗмӗтлентӗмӗр. Әмма бу эшләр дәүләт тарафыннан әле дә дәвам ителәдер. Ҫак ӗҫсем вара патшалӑх енчен каллех малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Сезнең керткән өлеш чуваш халкының миллионын күтәрер, күтәрергә, күтәрергә, аларны бергә туплар өчен бик зур эшләр эшләнгәнсез. Эсир чӑваш халӑхӗн хӑйӑнланӑвне ҫӗклессипе, вӗсене пӗрле пӗтӗҫтерессипе питӗ нумай ӗҫсем туса ирттернӗ. Шиксез бу эшләрегез зур һәм уңышлы. Пӗр сӑмахсӑрах ҫак сирӗн ӗҫӗрсем ҫӑмӑл пулман. Без бергәләп кенә, бергәләп кенә азатлыкка ирешә алабыз. Эпир пӗрле кӑна ирӗклӗхе ҫӗнсе илме пултаратпӑр. Без ышанабыз, что сезнең партия и киләчәктә дә үз юлын алып барыр, чуваш халкын яклар, төрле яктан. Без аңа, без шуңа сезгә кушылабыз. И яклыйбыз. Эпир шанса тӑратпӑр, сирӗн парти малалла та хӑйӗн тӑван халӑхне чӗрӗлӳ ҫулӗпе малалла ертсе пырӗ. Пирӗн пӗрлехи ӗҫре юнашар пулӗ тесе шанатпӑр. Рәхмәт. Ну, Тавтапуҫ. Менә бу форумда бик җайлы, бу тарихи форум, чөнки 20 ел политик партия өчен ул шактый зур вакыт. Тата пӗр-ик сӑмах хушса каласшӑн. 20 ҫул вӑхӑт вӑл политика партийӗшӗн калама ҫук пӗлтерӗшлӗ тата йывӑр вӑхӑт. Сез шушы 20 елны бергә булып яшәгәнсез, партиягезне саклап килгәнсез, сезгә аның өчен бик зур рәхмәт. Эсир ҫак 20 ҫул хушшинче пӗрле пулса партие паянхи кунччен ҫапла сыхласа упранӑшӑн сире пысӑк тав. Ну, мин сезгә тәкъдим итәр идем, гомум бер партия, федералистик партия оештырырга. Менә бу шушы форум Аның беренче оеткысы булсын иде. Чөнки хәзергесе вакытта партияне була регистрация бирергә башта Закон, канун буенча ярты елга биреләдер рөхсәт, ярты ел эчендә аннан тупларга кирәк әгъзалар, чтобы 2012 елда без федералистский партия үзебезнең президент Россия Федерация президенты кандидатыбызны тәкъдим итәр идек. Эпӗ сире тата ҫакӑн пек сӗнӳ парасшӑн. Пурте пӗрле пухӑнса федераци шайӗнчи парти йӗркелесе ямашкӑн. Ҫак уява, форума та ҫак ӗҫӗн пӗр пайӗ пек куратӑп. Эпир пурте пӗрле ҫав федераци шайӗнчи партие йӗркелесе ярса шута илмелли йӗркисем пур унта. Унта малтанхи хатӗрленӳ тапхӑрӗсенче унта ултӑ уйӑх таранччен ҫапла йӗркеленӳ вӑхӑтне параҫҫӗ. Енчен те эпир ҫавна тӑвайсассӑн, 2012 ҫулта президент суйлавӗнче хамӑрӑн пӗрлехи кандидата тӑратма пултарнӑ пултӑмӑр. И мин сорыйм сездән рөхсәт, бу форум беткәч, ахырда миңа сүз бирергә, шушы партия уставы белән таныштырырга. Алла бирсә, без аны бергә кабул итәрбез. Ҫак уяв вӗҫленнӗ хыҫҫӑн эп сиртен ҫавӑн пек ирӗк ыйтасшӑн, айтӑр пӗрле пухӑнар. Эп ҫав пулас федераци шайӗнчи партин уставӗн проекчӗсемпе паллаштарнӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Ҫав ӗҫе пӗрле туса ирттерер.